amona akakuniki nje mahala kodwa uyazi ukuthi lento thiyela namhlanje iyakusebenza naphakathi but mawusukile kuyo ayiyasuka shafaya yele mashitala la talawosh elithi Bible esifana wasikhona uNkulunkulu wathakazela amehlo asamehlo afle elithi Bible samamlanthe ayizimlanthe simlanthe nomsebenzi ufuna izofumana kodwa uhambe noNkulunkulu kancane uhambe noJehova usingamlahli ngoba uthikona amandla ngoba uthikona amandla and the Bible say Lazarus wavuka waze wamlandela and the Bible say empeleni kwaLazarus izinto zakhanya kuye uzokhanya nakuwe ngesikhalaba